Вӑрҫӑ пырса тивмен ял, ҫемье те ҫук. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашран та тӑшмана хирӗҫ 600 ытла ҫын ҫапӑҫнӑ. Вӗсен паттӑрлӑхӗ, кун-ҫулӗ ялти музейре лайӑх курӑнать. Сӑнӳкерчӗк, каска, орден-медаль, ҫи-пуҫ. Темӗн те пур кунта. Енӗш Нӑрвашри историпе астӑвӑм музейӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине сӑнлакан экспонатсемпе пуян. Таҫтан аякран кӳрсе килмен вӗсене. Ҫак ялта пурӑннӑ, вӑрҫӑра пулнӑскерсен япалисем вырӑн тупнӑ кунта. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен тата паттӑрлӑх мухтавӗ пӳлӗмсенче 2000 ытла экспонат. Кашнийӗн хӑйӗн истори. Акӑ, Павел Герасимов вӑрҫӑ хирӗнчен илсе килнӗ япаласене музее парнеленӗ. Нимӗҫле саспаллисемпе ҫырнӑ хутсем, патрон хумаллисем пирки ашшӗн аса илӗвӗсене ывӑлӗ Николай упрать. Аттен килте юлнӑ патронтаж, патронсем хумалли патронтаж. Вот кунта пилӗк мӗн, пилӗк пуля, мӗн пурри кунта кӗрет 20 пуля тата хӑй мӗнӗнче пулнӑ мӗн пурри 25 патрон. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ултӑ медале тивӗҫнӗ ашшӗпе Николай Павлович мухтаннине палӑртать. Унран ир тӑлӑха юлнипех пулӗ. Ашшӗ пирки каласа пама ыйтсан ватӑн куҫӗсем те шывланаҫҫӗ. 41-мӗш ҫулхи декабрьте вӑрҫӑна илсе кайрӗ. Вӑрҫӑ, конечно, питӗ йывӑр япала. Вӑрҫӑра вӑл малтан ездовой пулнӑ, вара кайран стрелковой полкра миномет батальонӗнче наводчик пулнӑ, кайран командир орудий пулнӑ. Енӗш Нӑрвашран Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 603 тухса кайнӑ. Вӗсенчен 263-шӗ вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Тӑшмана аркатнӑ хыҫҫӑн каялла тӑван яла килнисен йышӗнче Петр Егоров пулнӑ. Унӑн мӑнукӗ Роман аслашшӗ пирки хавхалансах аса илет. Вӑрҫӑ пуҫлансассӑн ӗнтӗ вӑл ҫамрӑк ачапча кӑна пулнӑ, 15-ри ача. Вӑл каласах тӑртатчӗ. Вӑл добровольцем кашни пулнӑ салтака. Вара каласах тӑртатчӗ. Призывной пункта карӑм та ачам сан тӗк те шутман вӗт тесе калаҫ тет. Вара йышӑнмарӗҫ тет. Вара пӗрре кайнӑ, иккӗ, иккӗмӗшӗнче калаҫ тет. Атьӑр сана военный училищине яраппӑр мӗне. Вара Украинӑран, Житомиртан эвакуироваться тӑвӑнса килнӗ военный училище вӑл вырнаҫнӑ Хусанта, ҫавӑнта вӗренме вырнаҫать. Петр Егорович пурӑннӑ чухне хӑйӗн вӑрҫӑран килнӗ япалисене музее памалла тесе каланӑ. Ҫывӑх ҫыннисем унӑн кӑмӑлне пурнӑҫланӑ та. Музейре кашни япала пиркиех каласа пама пулать. Вӗсенче кашниех уйрӑм ҫын шӑпине упрать. Акӑ, Петр Никаноровӑн вӑрҫӑри кун-ҫулӗ те интереслӗ. Хаяр ҫапӑҫура вӑл аманать, контузи пулать. Санитарсен пӗрремӗш ушкӑнӗ ӑна курсан вилнӗ тесе малалла каять. Иккӗмӗш ушкӑн пырсан вӑл чӗрӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ӑна госпитале сипленме яраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра санитарсен пӗрремӗш ушкӑнӗ каланипе тӑван яла хурлӑхлӑ хыпар та яраҫҫӗ. Лайӑхра сипленсе ҫитме ӑна тӑван ялне яраҫҫӗ. Тӑван ялне каҫхине ҫиет те шаккаса кӗрет. Марье уҫ тет, эпӗ ку тет, Петя килтӗм тет. Анчах та арӑмӗ тухать те, тет, кун тет, вилнӗ тет. Мӗнле чунӗ килнӗ вара тет, вилнӗ чунӗ хӑраса кутӑн кӗрсе каять килне. Калинккине уҫмасть. Унччен те пулмасть, ывӑлӗ Гена тухать те, вара палласа илет садсенчен, атте ведь ку, атте, тесе. Музейре шкул ачисем те час-час пулаҫҫӗ. Пӗрре мар тӗпчев ӗҫӗ ҫырнӑ вӗсем кунта. Манӑн мӑн кукаҫи Краснов Валерий Миронович вӑрҫа тухса кайнӑ. Шел пулин те, вӑл каялла таврӑнайман. Вӑрҫӑ маншӑн питӗ хӑрушӑ япала. Вӑл тӗнчере ним те хӑвармасть. Ҫакӑнти экспонатсем ҫитӗнекен ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ хакне туйса илме пулӑшаҫҫӗ. Япаласене ҫитес ӑрусем валли те упраса хӑварас тӗллевпе вара ял тӑрӑхӗн ертӳҫисем тӗп юсав ирттерме, вӑл уҫӑлнӑранпа 30 ҫул ҫитнине анлӑ паллӑ тума палӑртаҫҫӗ.